وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, ini mungkin untuk saya sendiri dan juga untuk jemaah muslimin muslimat yang hadir pada petang hari ini. Yang pertama adalah kita perlu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bertaubat dan bersungguh-sungguh dengan harapan moga dengan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi sebab masalah yang kita hadapi ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin disebabkan oleh karena kelalaian manusia, maksiat yang merajalela di mana-mana, sehingga berlakulah apa yang berlaku menjadi satu teguran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka sebaik-baik sikap menerima teguran Allah adalah dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepadanya. Yang kedua, menyikapi dengan sikap sabar dan juga ridha ke atas apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadits qudsi, barang siapa yang tidak ridha dengan ketentuanku, tidak sabar dengan dugaanku, maka hendaklah dia mencari Tuhan selain aku, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadits qudsi. Dengan kesukaran-kesukaran yang dihadapi oleh kita, seperti disampaikan sementara tadi oleh Al-Fadhil Ustaz Sya'ban, hendaklah kita menerima ridha dan berusaha dan tidak hanya membatasi gerak ibadah kita hanya di tempat-tempat tertentu sahaja. Kalau dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda ketika menceritakan tentang 5 keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada beliau dan juga kepada umatnya, di antaranya adalah di mana saja masuk waktu salat dan kamu hendak salat, salatlah kamu di mana saja. Yani dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bumi ini adalah tempat untuk kita beribadah di mana sahaja. Kalau berpeluang untuk register salat di masjid, alhamdulillah. Bila tak dapat peluang karena yang lain sedang queue ramai untuk masuk dalam masjid dan salat dalam masjid, jadikan rumah kita sebagai masjid. Jadikan rumah kita sebagai masjid. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW menggalakkan bila berlaku kesukaran-kesukaran, jadikan rumah kamu umpama masjid. Yani maksud jadikan masjid itu bukan kita nak buat lima waktu dengan niat i'tikaf dalam rumah, tidak. Maksudnya masjid yang menjadi tempat salat, jadikanlah rumah kita pun juga tempat untuk melaksanakan salat. Dan sehingga dengan demikian rumah kita pun akan tersinari dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan. Apa saja yang kita lakukan di masjid, kita boleh lakukan di rumah. Salat berjamaah boleh juga bila tak dapat di masjid. Bertadarus, kita boleh bertadarus dengan ahli keluarga. Kalaupun mesti ada murih, kita buat murih dengan keluarga kita. Sehingga suasana Ramadan boleh dipindah dalam rumah kita sendiri. Tak boleh bagi iftar, tak boleh jemput orang datang ke rumah untuk iftar. Hantarkan duit kita ke tempat-tempat yang menyediakan iftar untuk kita dapat pahala memberikan iftar kepada orang yang berpuasa. Mesti ada jalan untuk kita mendapatkan pahala di bulan Ramadan, tak kurang pun daripada apa tahun-tahun sebelumnya bila kita pandai mencari ruang untuk kita beribadah di bulan Ramadan al-Mubarak. Ikuti program-program yang ada, yang diadakan melalui online. Kursus-kursus yang ada, saya difahamkan akan ada kursus-kursus selama bulan Ramadan. Ikut, follow dalam hal register supaya kita dapat barakah juga di bulan Ramadan. Tak boleh hadir kelas di masjid ataupun di surau, boleh hadir kelas melalui Zoom, melalui live streaming contohnya. Kesemua itu bahagian daripada harapan kita sama dengan kepada Allah untuk mendapatkan pahala majelis ilmu secara fizikal yang kita boleh hadiri di masjid-masjid yang biasa kita lakukan pada saat-saat sebelum COVID-19 ini. Itu nasihat untuk saya dan kepada jamaah sekalian.
mengambil peluang dan tidak dijadikan suasana yang mungkin sedikit sukar ini penghalang kepada kita untuk beribadah. Jangan cari jalan yang lain untuk kita beribadah seperti mana saya jelaskan tadi, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati semua jamaah di Singapura dan semua rakyat di sana, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di mana saja kita berada, di Singapura, di Malaysia, di Indonesia, di mana saja kita berada, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua, berkati negara kita aman, damai, tentram, diangkat wabak ini dengan segera oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan keberkatan kepada tempat di mana saja kita berada dengan iman dan amal saleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti Allah janjikan untuk menurunkan keberkatan dengan iman dan juga amal yang saleh, dengan bertakwa dan juga amal yang saleh. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan al-Mubarak, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dalam golongan orang-orang dirahmati, diampuni, dan dicatat nama kita oleh Allah dalam golongan orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka. Amin, amin, amin. أنت الكريم وجودك المعهود يا بر يا صمد ويا مقصود بالباب قمت بذلتي مستشعرا منك السخاء وأنك المعبود.